Shwmae pawb, croeso yn ôl I Easy Welsh a diolch yn fawr am y holl sylwadau hyfryd am ein pennawd gyntaf. Heddi, da ni'n ymweld â Cletwr, y siop a chaffi gymunedol yn Tre'r-ddol yng nghanolbarth Cymru. Bant ni! Shwmae? Bore da, croeso I Cletwr. Shwmae, pwy ydych chi? Shmai, Sue ydw I. Shwmae, pwy ydych chi? Shwmae, Lindsay ydw I. Beth ydych chi'n gwerthu yn eich siop? Yn y Cletwr dwi'n gweddu popeth Cymraeg, llaeth, bara, menyn. Ydych chi'n gweithio yma yn y siop? Na, yn y caffi. Pethau lleol, pethau Gymraeg. Pwy ydych chi? Nigel ydw I, Nigel Callahan, ac wy'n gwirfoddoli yma yn Cletwr hefyd. Ac wi wedi bod yn gwirfoddoli ers, just ar ôl yn iag o 5 mlynedd yn ôl. Llyfrau Gymraeg ac y papurau Gymraeg. Y Cymro, golwg, papur pawb, y papur brow lleol. Wyt ti'n hoffi gweithio yma? Ie, dwi'n hoffi lot. Wyt ti'n mwynhau gweithio yn y caffi? Ie, mae'n gwych. Gweithiais I yn y caffi yn dre a dwi really ddim yn licio e. Mae'n really corporate a dwi just ddim yn cytuno efo'r ethics. Na, mae'n really gwych I weithio yma. Beth yw Cletwr? Mae Cletwr yn y siop a caffi cymuned yn Tre'r-ddol yn Ceredigion. Mewn theori, ni'n cwmni cyfyngedig dan warrant, company limited by guarantee. Ydych chi'n brysur heddi yn y caffi? Na, dim heddi, ond dros yr haf mae'n wedi bod seriously brysur, ie. Dwi'n angen gwylio nawr, dwi'n credu. Ie. Ac, wrth gwrs, maen nhw'n gwario arian yma o tu allan, felly mae'n dod ag arian I mewn i'r cymuned. Ac nawr mae rhyw 20 o staff da ni, rhai rhan amser, rhai llawn amser. Felly dyna 20 o bobl yn ennill bioliaeth. Ac lot o arian yn dod o tu allan. Ac dyna rhywbeth gwbl newydd i ni. Wel, diolch yn fawr iawn. Croeso. Diolch am wylio ac os ydych chi'n hoffi'r fideo hwn, gadwch sylw o dan y fideo. Gwelwn I chi y tro nesaf.